Da'faam zaang. Ziangh hoc taux, tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han mingh wuov Yu^ndie Deic-Bung-Huaang zunh doz. Ninh gorngv, Oix zuqc goiv hnyouv guangc meih mbuo nyei zuiz, weic zuqc Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv meih nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Tin-Hungh nyei douc waac mienh, I^saa^yaa, gorngv nyei wuov dauh mienh se dongh naaiv dauh Yo^han aqv. I^saa^yaa gorngv, Maaih dauh mienh yiem deic-bung-huaang heuc jienv gorngv, Oix zuqc liuc leiz jauv zipv Ziouv. Wuov diuh jauv oix zuqc koi zaqc nyei. Yo^han zuqv nyei lui-houx se longc lorh torh biei ndatv daaih yaac sai jienv ndopv-houh hlaang. Ninh nyanc nyei ga'naaiv se jopv-nyeic caux lomc nyei mueiz-dorngh. Mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh caux Yu^ndie Saengv caux Jor^ndaen Ndaaih hlen horngz zaangc nyei dorngx cuotv mingh lorz Yo^han. Ninh mbuo nyiemc ninh mbuo nyei zuiz. Yo^han ziouc yiem wuov Jor^ndaen Ndaaih tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Yo^han buatc Faa^li^si Mienh caux Saa^ndu^si Mienh camv nyei daaih lorz ninh, oix jiex wuom nyei leiz, ziouc gorngv ninh mbuo. Ninh gorngv, Meih mbuo naaic ndui naang-doqc aah! Haaix dauh mbuox meih mbuo, meih mbuo haih biaux duqv ndutv nqa'haav maiv zuqc Tin-Hungh nouz meih mbuo? Meih mbuo oix zuqc zoux sic bun cing meih mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Yaac maiv dungx hnamv meih mbuo haih gorngv, Apc^laa^ham zoux yie mbuo nyei ong-taaix. Yie mbuox meih mbuo, Tin-Hungh zorqv naaiv deix la'bieiv zoux benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun yaac duqv. Ih zanc zungv mbenc ziangx bouv goix ndiangx, goix taux ga'ndiev ndiangx-nzungh mingh. Haaix diuh ndiangx ziangh biouv maiv kuv, oix zuqc goix guangc buov douz mingh. Yie longc wuom tengx meih mbuo jiex leiz, bun cing meih mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Mv baac yie daaih ndaangc aengx maaih dauh nqa'haav daaih. Ninh zoux gauh hlo yie. Yie zungv maiv puix tengx ninh hnengx heh. Ninh oix longc Singx Lingh yaac longc douz tengx meih mbuo jiex leiz. Ninh oix siou mbiauh ziouc nanv jienv mbiaapc buonc cuqv-maux cuotv mingh. Cuqv-jauh ziouc dapv ninh nyei laamz. Cuqv-maux ninh oix longc yietc liuz maiv haih daic nyei douz buov jienv. Wuov zanc Yesu yiem Gaa^li^li mingh Jor^ndaen Ndaaih, oix Yo^han tengx ninh jiex wuom nyei leiz. Mv baac Yo^han oix Yesu goiv za'eix. Ninh ziouc gorngv, Horpc zuqc meih tengx yie jiex leiz, mv baac meih daaih lorz yie. Yesu dau Yo^han, Meih gunv tengx yie aqv. Mbuo hnangv naaiv nor zoux, mbuo ziouc ei jienv Tin-Hungh oix zoux nyei zoux ziangx. Yo^han ziouc tengx aqv. Yesu jiex leiz yiem wuom cuotv daaih wuov zanc, liemh zeih lungh nqoi. Yesu buatc Tin-Hungh nyei Singx Lingh njiec daaih hnangv norqc nqo nor, yaac nzopc jienv ninh. Maaih qiex yiem gu'nguaaic lungh gorngv, Naaiv se yie nyei Dorn-hnamv. Yie za'gengh a'hneiv haic ninh.